Golte ho, tuni khoa ithusim in seikit dingu ahile, pasalpa in ajinu anao nei theilou jeh a atha dan, ajinu lhagao lan dan thusim kichat umtah ana seiju hite. Thusim na pan tautin. Pasalpa in jong ajinu hi phat sotpi in ana chenpi tan ahinla, nao himhim ana nei thei hon pon ahi. Pasalpa in jong numeinu hi anao nei theilou jeh ahin, lou in in jong vel ijat vei lang ana pui tah vangin nao himhim ana nei thei hon pon ahi. Pasalpa hin jong numeinun nao anei theilou ding ahet phat ahin, pasalpa jong phat ong kah kah le aman jong avahdohna ahin numei ahin jol pan tai. Ajeh chu ajinu hi khel thei ahile, ji thah nei kit ding ti ana gel ahi jeh ahin, pasalpa in jong numeinu hetlou kah ahin, nungah ho toh nomtin hinkho ana mang jin ahi. Numeinun jong phat chomkhat jouvin pasalpa hi nidang toh kibang ana sa tapon, ajeh chu pasalpa jong hi alunggel achonchan jouse ana kikhel lheh jenge, numeinu hin jong pasalpa hina akikhel hi ahet phat ahin, ama jong alhaset toh alungnat toh kom a chun pasalpa hetlou ahin ana kap ji e. Ahinlah pasalpa hin vang imacha ana hepha ji pon, numeinu hi pasalpa jah ahin ana kap ji pon, aumchan hi avet ji le ajeh a jong eisim lou ahi e tin numeinu hin ana kihet ji e. Phat le ni ahung kikhel in, numeinu hin jong pasalpa hi ji thah nei ding ahin hetchet phat ahin, numeinu hin jong jan khat hi building chunglam ahin ana kinahpi tan, numeinu hin jong pasalpa kom ahin hitin asei tan, He o, najeh a jong neisim lou ahitah jongle akhoh poi. Ahinlah, nang kallha a kei mong jou dia neigel ham tin asei tan ahile, pasalpa in jong, kanao dei jeh a ji nei kahin ipi dinga cha le nao neilou a hitia hi kimo um thei diham tin lunghang tah a chun numeinu hi aga son in ahile, numeinu jong chu building agei langa ana din chu pasalpa in ana hepha himhim pon, numeinu jong aga sot pet laitah a chun thih khat ahin akipal in numeinu jong building chunglama kon chun ama jong ana kitang lha tai. Chunia pat ahin pasalpa jong a inmun dalhah ahin gamchom in ama jong ana chengdoh tai. Kum le lha phat le nikho ahung chal in pasalpa in jong ji thah ana nei in cha le nao jong ana nei tai. Achate jong school kai ana hi lhon tan, anu le apa in gampam in school ana kaisah lhon jin ahi. Pasalpa hi office a natong ji ahin, ajinu hi achangseh a in a ana dalhah ji ahin, jan khat hi ajinu jong imut ding nailam ahin, lhagao phalou in ajinu hi ana lhem tai. Numeinu jong akicha behseh in, aman jong imacha seidoh theilou a chun, inpam langa chun ana kitung in, akhut le akeng ana kikil in tichun, ama jong ana um den tai. Ajipa hung lhun ahin numeinu hin jong hitin aseipeh tan, insunga hin mi aume, lhagao aume. Ahinlah koi ahi vang kahepoi, tin ajipa koma hin ana seipeh e. Ajipa in vang ana tahsan pon, imacha ahipoi, nalunggel hat val a le, cheho hi nanop nop na hin sei namu ahi, namitlha a hung lang kha nasei bou ahi, tin pasalpa in ana tahsanpeh pon ahi. Amani jong a imutna ahin, numeinu hi jan sot lam ahin, aponsil hi thilhanu hin jong ol ol in ahin kailhahpeh kit tan, numeinun jong atahsa chung ho ahin dapsah phat ahin, aponsil chu ahin holmo tan ahile, aponsil chu kengtulhon lam ahin ana um tan, numeinu hin jong kidang asah val in atijat toh thoh a chun pon chu akilah doh kit in akisil tan ahile, chomkhat jouvin apon kisil mama chu ahin kailhahpeh kit phat ahin, numeinu jong akhangmang tobang a chun hapenpen in ahung peng tan ahile, ajipa jong ahung khang tan, ajipa in, "Ipi nati ham, ipi dinga chutibanga chu hung peng nahim?" tin adong tan ahile, numeinu in jong, "Ima katipoi," tin aseipeh e. Numeinu in jong hitia phat tina asei jing phat ahin, ajipa in jong atahsan tan. Chuphat ahin, aman jong taodam themtah khat ho akouvin, a insunga chun lhagao um ham umlou ham ti chu ahet nom jeh ahin, taona amansah tan ahile, taodampa in jong hitin asei tan, "Najinu chunga hitia thil hung lhung ahi, koima themmo ahipoi, nangman themmo jeh ahi. Phat danga ji naneina a najinu athinu lhagao chu ahi. Tun nang jong naji masanu koma hin chen lang ngaidam gakithum tan," tin aseipeh e. Pasalpa jong ajing nikho kho ahin, amasa a ajinu toh ana chenna in a chun ama jong ache tai. In alhun ahin pasalpa in jong hitin asei tan, ajinu koma hin, "Nei ngaidam in, na ngaidamna achang jou hita hih jongleng, nei ngaidam in," tin ngaidam akithum tai. Chuin ajinu lhagao in jong lethuhna sangtah ahin nei tan. "Ipi dinga hichanpi kakoma imacha seilouva hitia hi kahinkho neina suhgenthei ham?" tin aman jong ajipa koma hin asei tan ahile, ajipa in vang imacha sei ding jong ahepon, ajeh chu ajinu chunga hi athilbol khelna ana san behseh jeh ahin, ajinu koma thusei ding dan jong ana them thei tapon ahi. Ahinla ajinu in vang hitin aseipeh tan, "Najinu ahilouleh nachate ni khu khat joh joh khu ahinkho kachan lo louleh, itih chan hijongle najinu hi lhakang ponge," tin ana seipeh e. Chuin ajipa in jong, "Hitia na um ding ahileh vang kanom poi," atipeh tai. "Kaji toh kacha chunga khut nalhah sangin, kei hi tunin neithat jengin," tin ama joh akipe tai. Golte ho, tuni khoa ithusim hin sei chu hichan chun thusim ana ngah tautin, thusim apatna kona ajona chan gei nangai jouse ho chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Mabana thusim ngeitah joh ana ngah kit tauhite, thusim ahin kiplut kit kahsen thanom tah le kipa in ana ngah jing uhite. Nabonchauvin mangpha.